Dia mar tá sibh, achan duine, is mise Claire Nic Ruairí agus seo Seán Ó Gallchóir. Tá muid ag dul a dhéanamh ceolchoirm bheag daoibh ón Bhruiséil, sin an áit a bhfuil muid, i m'árasán sa Bhruiséil, agus beidh muid ag ceol roinnt amhrán ó dhlúthdhiosca a rinne mé cúpla bliain ó shin, darb ainm An Clár Beag Déil. Agus tá muid ag dul a thoiseacht le hamhrán grá as Oileán Thoraí darb ainm Nancy Bhán Nic Gibberly. Chuaigh mise léi síos na trá a bhaint fada bruite di. Cé tharlaigh ormsa insa trá a Nancy Bhán Nic Gibberly. Níor mhiste liom an t-am go mbeinn súil ag caint mar gheall ar teannta thar an ngearr. I mí Mháire nach mbeidh ómar a mbarú í. Tá síneadh síos lena cúl buí sean agus focal cainte labhairt léi. Tá cúl buí óir ar an ardrí nár dheas a dealramh leis a ghreim. A bhrolla bán mar an easna, gan a ghealladh is barr a méar. I mí Mháire nach mbeidh a marú í. Tá síneadh síos lena cúl buí sean agus focal cainte labhairt léi. Dá mbeinnse uirthi mar a bhím inné, choinnigh m'intinn agam féin. Ní ligfinn mo rún léi neart faoin ngréin agus bheadh i gcónaí agam féin. Sin é, sin ceann a d'fhoghlaim mé ó Lillis Ó Laoire. Agus an mhéad bliain ó shin anois, nuair a bhí mé ag freastal ar cheardlann amhránaíochta istigh ar Oileán Thoraí. Agus anois ceolfaimid ceann a scríobh Seán Bán Mac Grianna darbh ainm Nuair a Bhí Mise Óg. Nuair a bhí mise óg ba deas ba dóigh le scafaire is óg bhí mé súil mar mná. Bheinn na mala sa bpáirc agus shiúlfainn na rosas den gcarn na corna gan mhairg gan srón. Bhí easpa gach uile lá san an loinnir tá dealramh níos foirne le luaithre. leis an mbarr na agus a mar atá mé má chreidtear gan dóigh. Sea, cloím is a craith mar gur chéile mo threabh is a máthair mo lán sin a léasar go deo. Is iomaí bean ná Corcaigh go meallann mar thaistil ar lom mo chreach is mo léan. 'S mé go hard an uair arís is á bhfágáil go cloíte le caite faoi leatrom ná haon. Thit mo mharc duine go bhfuil a chionn ar an stinní mo bhás níor fhan rud ar mo bhéal. Anois sílim pardon go léir ina staid fad a bhíodh coinneal de cairde lom le bheith den saol. Is tar a raibh an gur damnaí atá sna dúnta go brách a do flaithis na mbeo. Agus a Dhia gur mharbh na síoraí mé roimh an a dhéanamh as cairde mo chléibh. Ná bheadh leigheas in airde más cúirte ní chreidim ná tuigeadh ar gás a raibh mise faoi léim. Á chócaire leis an mar aon na agus a d'fhág mar atá mar má chreidtear gan dóigh. Sea, cloím is a craith mar gur chéile mo threabh is a máthair mo lán na léasar go deo. Á chócaire leis an mar aon na agus a d'fhág mar atá mar má chreidtear gan dóigh. Sea, cloím is a craith mar gur chéile mo threabh 's a máthair mo lán na léasar go deo. Sin sin. Anois tá mé ag dul a dhéanamh amhrán atá mar theideal ar m'albam fosta, an ceann seo An Clár Beag Déil. Amhrán Muimhneach atá ann ach is leagan Ultach atá agamsa a bhí ag Róise na nAmhrán agus leagan a d'fhoghlaim mé ó Dhoiminic Mac Giolla Bhríde agus chomh maith leis sin fuair mé ceann de na véarsaí, ceann amháin de na véarsaí ón leabhar An Duanaire. Seo agaibh an Clár Beag Déil mar sin. Dúirt tú G, do, ag Fós i nGan na bog an pontaí gainne binn is spré. Leagfainn fúm maidin bhruarta le bánú na lae. Mo ghalar dúnta gan na miosú a stór mo chléibh. I gcás an mhúin 's gan do leabaidh fúinn an clár beag déil. Bean sásta ní mhothaím is ní chaithim aghaidh. Bean dara ní ghlacfaidh mé go deo mar a bhí. Ní mhadaí ní hantainn mar gheall air. Álainn leor Gaeilge agus canúint mhaith chruaidh. Scríobh ina dhiaidh sin le barr mo phinn. Láthair na gcór na wing ar chúl mo chinn. Sa d'fhág bean a bhréag go bhfuil an bhaile liom. Siúl gur stair a chodladh liom féin sa ghleann. Gheobhaidh tú foscadh leabaidh lachais agus aer cois abhann. Beidh na srutha ag gol tharainn faoi ghéaga crann. Beidh i ndán dúinn ár mháthair is an tsaoirse gann. Ná síl cé gurb íseal nach uasal mé. Ná síl gur insa díog a fuarthas mé. Sín síos liom seal míosa agus cuartaigh mé. Gheobhaidh tú scríofa ag mo thaobh deas gur buachaill mé. Sin sin, agus anois iarrfaidh mé ar Sheán teacht ar ais agus ceann breá meidhreach a dhéanamh liom. Sláinte na nÉanach an t-ainm atá ar an cheann seo agus níl an ceann seo millteanach coitianta. Bíonn Cór Thaobh an Leithid á rá agus tá taifeadadh acu ar YouTube má tá suim agaibh amharc ar sin agus sin an áit ar fhoghlaim mise Sláinte na nÉanach mar bhí mé mo bhall de Chór Thaobh an Leithid agus chomh maith le sin tá taifeadadh ag Lillis Ó Laoire den amhrán seo ar dhlúthdhiosca dá chuid chomh maith. Seo agaibh é mar sin, Sláinte na nÉanach. D'éirigh Jill ar lár an maith cruinniú thar na Cásca agus thug sé rún an phobal giota lena ngarda. Ná fhaga sé sin thart go gairid ar an Phádraig. Agus sin cóiriúchán a chuir Manus Lunny ar an amhrán seo. Bíonn sé á rá agamsa ar bhealach rud beag éagsúil uaidh sin nuair a cheolaim é i m'aonar. Manus Lunny léiritheoir an dlúthdhiosca agus tá Martin Crossan ag seinm ar an dlúthdhiosca chomh maith agus Tanya Nic Gairbheith mo thionlacan ar chúpla amhrán chomh maith. Agus tá sé ar díol i siopa Oideas Gael má tá suim agaibh é a cheannacht nó tá fáilte romhaibh dul i dteagmháil liom ar mo leathanach Facebook faoi faoi m'ainm go díreach, Claire Nic Ruairí. Agus tá sos beag ag dul a bheith againn anois agus beimid ar ais libh ar ball beag. Cé mar tá sibh, seo muid ar ais arís. Tá muid ag dul a thoiseacht le hamhrán darb ainm Inis Dhún Rátha, amhrán grá, atá coitianta go leor, mar go bhfuil sé cloiste agaibh cheana féin, agus tá sé ar albam Skara Brae, mar shampla, agus is ón albam sin a d'fhoghlaim mise an ceann seo. A Rí na cruinne ná measann geras ná hiarann anois go Ar bhruach na finne le taobh na finne a féachaint. rogha. Díreach an leabhrán a théann leis an dlúthdhiosca, rinne mé, tá na foclaí istigh ansin i nGaeilge má tá sibh ag iarraidh ceann ar bith acu a fhoghlaim agus tá an chuid is mó acu aistrithe go Béarla ach shocraigh mé roinnt acu a aistriú go Fraincis fosta mar tá suim mhór agam sa Fhraincis agus tá mé i mo chónaí i dtír ina labhraítear an Fhraincis agus bhí sé d'ádh agam go raibh cuid mhór aistritheoirí amuigh anseo le cuidiú liom fosta. Bhí lámh ag scaifte mór againn in obair an dlúthdhiosca seo agus tá mé iontach buíoch de na daoine sin a chuidigh liom. Anois táimid ag dul a dhéanamh. Ceann de na chéad amhráin thraidisiúnta a d'fhoghlaim mé, Nina Whaley, agus sílim gur sin an chéad amhrán a cheol mé i gcomórtas ag Oireachtas na Samhna chomh maith. Ó bhí m'oíche taobh istigh a Bhríde Ag fáil ar a mhullach Agus thar ní bhí mar d'fhág mo chroí di Mar bhí sí thall le Helen óg. Is í go cinnte a bheidh m'intinn Agus lean a bhean ó ní bheas a ré Agus ar mo chroí istigh na bhí na píosaí Mar a bhí an cailín na broma. A chailín donn deas a bhfuil i gcontúirt ar druid na liom is tabhair do phóg nó is leat a shiúlfainnse cnoic is gleanntáin is go Baile an Teampaill dá mbíodh Jerome. Anois ó tá mise curtha cráite 's gur thug mo pháirt mhór do mo rún na gaoth Is a bhí tá bhfuaireas ó dein do fearas i ngleanntáin Bhaile na Is. Tá mé ag dul a thabhairt sos beag do Sheán anois agus thíos i dteach an tSamhraidh a rá liom féin. Seo ceann a d'fhoghlaim mé nuair a bhí mé i mo bhall de Chór Uíbh Leithéid agus ó bheith ag éisteacht le Connie Mhary Mhicí Ó Gallchóir. Seo é anois. Thíos sa dteach táirín fuair m'allas ar mo chailín donn. Bhí a gruaig mar na rásaí 's bhí a béilín mar siúcra donn. Bhí mil ar bharr na gcraobhann agus céarbha ag bun na gcrann. Bhí éisc na Finne ag léimní le pléisiúr mar bhí sí ann. Ó bhí mo leaba ceolmhar ar mo shul is mé i gceann an tí, ag síorghol don cheol 's ag cur na mbréag in iúl do bhí in mo chroí. Ní chreideann sí mo ghlóirín nó gur shíl sí go raibh mealladh bhinn. Ach tá mé óg go leor i gcónaí 's ní phósfaidh mé ach mian mo chroí. Is binn agus is ceolmhar a glór is gach aon dom. Is deas gach uile shórt ann 's is ródheas mo chailín donn. Is aici fuair mise eolas ar Mháirín 's ar thuilleadh grinn. 'S nár dheas a raibh tú na hairne eolas í a taitneamh liom. Ó bhí mo leaba ceolmhar i nGleanntan 's mé ag seoladh bó. Tharlaigh orm an oibrí 's í comhdhéanta méidiú cóir. Bhí hata os cionn na clocha agus buclaí ina bróga thíos. Ó ba chosúil le mo stóirín í réalt eolais Mhícheál romham sa tslí. Ar m'éirí domhsa Dé Céadaoine dar liomsa go raibh an mhaidin fuar, Bhreathnaigh mé uaim mo stóirín ar a léine agus í i bhfad uaim. Dhruid mé le mo chéile mar anuas go rachainnse an suan. 'S a Dhia nár dheas an féirín an oibrí a d'imigh uaim. Malairt í na héinne ar an Chéadaoin bhain díom mo stór, Ná ligeadh ar na gaobhair mé le saoire ná go moch Dé Luain. A mbeidh a cur 's ag déanamh an díleá 's á shíorchur gach neach dá bharr. 'S a Dhia do bhínn sa síneadh léi bhínn go haoibhinn leis an radharc uaim. Ó bhí mo lá breá samhraidh 's mé ag labhairt ard go mór le mnaoi fá bhruach na Coille Cluanaí 's gan rún agamsa pilleadh choích. Más don chanúint Chluanaí dá lua liom 's gan bhean mar bhrí. Seo bannaird na Rí go buan duit 's bí ar cuairt agam gach áit a mbím. Sin é agus iarraim ar Sheán teacht ar ais don cheann deireanach. Agus stopfaidh muid chun an t-amhrán sin Teanga na nGael a dhéanamh anois, a sheinm anois. Ach is ceann Albanach é darb ainm Canann na nGael agus b'é an file Albanach Murdoch MacFarlane a chum é ach Neilí Mac Giolla Mhic Giolla Bhríde a d'aistrigh é don chór Thaobh Leithéid agus déanfaimid ár leagan féin de anois. teangaidh na nGael, Sin a dúirt ár namhaid fadó. M'anam beo teangaidh na nGael, Nár thagaidh ár gcuid ár n-íomhá, Ná go cainte ná an teangaidh na nGael, Nár thagaidh ár gcuid ár n-íomhá, Ná go cainte ná an teangaidh na nGael. Gidh gur théis sí lena hanam ón ngleann, Gidh gur annamh a cluinte ní níos mó. Ó uaimh a gcéadfa do mhair, Go mbíonn mar ghlactar go Cé na gleannta dhéana sin sa dún ná an healaí ná m'ard is na bharr Ní bhfuil méara cluichí cromtha gan lú Tráth a bhí sí go ciúin dúirt sí ceol Cé go bhfuil sí ar chontúirt a bháis Go fóill is í céadchaint a sluaigh Nár thagaidh ár gcuid ár n-aniar Ná go cinnte ná an teangaidh na nGael Nár thagaidh ár gcuid ár n-aniar Ná go cinnte ná an teangaidh na nGael Nár thagaidh ár gcuid ár n-aniar Ná go cinnte ná an teangaidh na nGael Nár thagaidh ár gcuid ár n-aniar Ná go cinnte ná an teangaidh na nGael. Sin é, a chairde, sin deireadh lenár gceolchoirm bheag ón Bhruiséil. Tá súil agam gur bhain sibh sult as agus feicfimid arís sibh le cuidiú Dé. Slán!